Isor laga kotha 1 Peter 5:7 te likhi kena ase, ami khan ke eku karne bi mon dukh nalagibi. Hoile bi sob te bi cast all your cares. Apni ki tension ase, apni ki mon dukh lagi kena ase, apni future laga mon dukh lagi ase naki, apni laga family laga, apni laga business na, apni laga future ki ase, apni ki tension loi kena ase, Isor koa ase, apni eku karne bi tension nalobi. Cast all your cares on him because he cares for you. Kile mane ami apni ke care kure kuishe. Ami khan Bible te saishe ne jaishe koile toh, Isor ama khan ke morom kura toh ami khan words pa bi kobole napare. Hoile biswasi manu bishi bi man kina ko tension loi kena, mon dukh lagi na, ghumabo napari na, dukh pai na thake. Kile ase koile toh, Isor laga kotha najana karne ase. Etu karne aman Hosea 4:6 bi pai. Ami la manu khan toh dukh pai ase. Kile mane ami la kotha najana karne dukh pai na ase, koina likhi na ase. My people are perish because of lack of knowledge. Sabi, lack of knowledge means Isor laga kotha najana karne, Isor toh ami khan kiman morom kure, etu bi najani kine, ami khan nijor nijor tu burden man dangor dangor bukhi kine dukh pai kena thake. Hoile bi Isor, etu tu Isor laga icha nohoi. Isor laga icha tu ki ase koile tu manu sob bi Isor laga icha janibole mon jai. Isor laga icha tu tai laga kotha ase. Ami khan jitia Bible kholai kena Isor laga kotha puribo, tai laga icha tu etu ase. Aro Isor laga icha tu apni ke burden dangor enka dukh dhuri kene, mon dukh lagi na, tension thaki na enka thaka tu Isor laga icha nohoi. Isor tu apni ke tension free, stress free, carefree hui ne, tai ke trust kuri kene, tai ke sai kene, apni la suku tu tai Jisu ke rakhi kene, apni laga life tu live kuri na ja, etu Isor laga icha ase. Etu karne ami aji apni ke kom jai ase, apni mon dukh lagi na ase koile tu, apni kunba tension, burden dangor bukhi kena ase koile, apni etu na bukhibi. Apni etu bukhia log tu etu apni Jisu ke di dibi, Isor ke di dibi. Kile mane Isor laga kotha, Isor laga icha ase. Aro Isor laga kotha te likhi kena ase ki ami khan ke eku tension naloi, eku burden enka bhari bhari bukhi kena nathaki bili sob Jisu ke dibi kuishe. Kile mane Isor ami khan ke bishi morom kure.